Bankada CNRT iha uma fukun Parlamentu Nasionál konsidera desizaun governu dawalu liuhusi Konsellu Ministru redús saláriu ba dirijente empreza públiku no instituisaun públiku ne'e hanesan tau ema tuur iha meza ikus hasai fali tuur iha rai. Tuir Prezidente Bankada CNRT Duarte Nunes katak, desizaun husi Konsellu Ministru ne'e problema boot. Nia afirma, tanba sira mak kria instituisaun públiku no ho empreza públiku, no sira mak fó tiha osan depois hatún fali. Ita foti osan ba ema, depois ita hatún fali. Podia tetu antes, eh? Ita tau tiha, depois maka ita haree nia servisu ita sai. Ida-ne'e, ita tau tiha ema, pelumenus tuur iha meza, agora ita sai fali nia tuur iha rai. Ita, eh? Sira mak hatene, tanba sira maka halo, kria instituisoens públikas sira-ne'e, depois sira maka fó osan, sira mak hatún fali. Ha'u atu dehan tanba ami hanesan reprezentante povu, kuandu ema sira mai aprezenta keixa ruma, ami tetu took tanba saida, tanba saida. Depois mak ami buka dalan, buka, fó hanoin ba governu. Domingas Soares, STL News.